Jouj jillọk ippān doon im naaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Anij eo Jemem am Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Kaṃṃoolol eok kōn juon iien eo kwaar karōke ñan am lotok Irooj eḷap in Jemem ilo jọteen in rainin im iien ṃōn. Kaṃṃoolol eok kōn karōk kein am bwe ejjab kōm eo kōmij karōk men kein. Ak kwe eo Anij kwōj karōk men kein ñan kōm armej ro aṃ kwaar kōṃanṃan er. Kōmij kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn lutōk eok ioon irooj in am im rein raar kobatok ippān ilo jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan armej rein raar itok ippān irooj in am Irooj, Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Letok Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ioom ilo jọteen in rainin. Im kōṃṃan bwe kweilọk in am ilo jọteen in rainin en jab jān kōm Irooj, ak en jān kajoor eo aṃ. Kwe eo kwōj unjān men otemjej ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn men otemjej ilo jọteen in rainin Irooj am Anij. Jeḷā ke men otemjej rej jān kwe. Kaṃṃoolol eok kōn Irooj Mike Kabua kōn kweilọk in am ilo jọteen in rainin ippān an eklejia in ear maroñ lotok ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol e kōn aḷap ro an im ri-jerbal ro. Ajokwōj men otemjej ilo jọteen in rainin, program kein im men kein otemjej ilo jọteen in rainin kōmij kōṃṃani ilo ettā, ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, Aorōk im Kwōjarjar. Kōm jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Okay. Ej buñḷọk im pukḷọk. Kūrijṃōj eo enaaj kōṃṃan ilo Ṃande, eñin ej kōṃṃan lowaan ṃwiin kiiō. Im, kōṃṃan lowaan ṃwiin kiiō. Im. Āinwōt kile Irooj ḷapḷap in, Jemem. Koba, rein me raar kobatok ippān. Okay, eñin ej wōt juon, iuṃwin tōl kab ro ri-jake eo an Bishop Aji Libai, eo me ejjab maroñ kobatok ippemi. Ṃōṇōṇō in bwe kōmeañ ilo wōt in, etto ruo ruo ṃōttan. Eṃōj ro wōnṃaanḷọk wōt ñan tōl wōt in. Im wōt juon epojak ñan kōṃṃani pojak kein me raar wōnṃaanḷọk wōt ñan iien in. Kōmeañ ej itok ṃokta ñan ar ruo an. Kajjitōk ippān aolep wōt juon bwe ren kobatok kōjeañ ar ruo an. Ālikin wōt enaaj al kein ruo, enaaj itok youth rein, kōṃṃane kure eo aer, im kōmeañ ej koba ippān doon, kōṃṃane juon kure āliktata. Wōt juon, Ruben Bruno. Jemaroñ ke bar leḷọk juon kabbokbok ñan Ture ilo etan Ture. Iọkwe kab Merry Christmas ñan aolep. Eta in Frederick Jivaj, ña ij lale ward eo ilo Tuiōñ. Ña ij bishop ñan Tuiōñ. Ña ikōṇaan kobaḷọk wōt ippān naan ko ḷọk iṃaan ilo an kar Bishop Riko kōnono im kaṃṃoolol e kōn naan ko kautiej im eḷaptata Irooj ḷapḷap in jemed ilo an kar eọroñ kūr in adeañ bwe jen itok im ṃōṇōṇō ippān im jabdewōt men ko me jenaaj kōṃṃane ilo jota in rainin. Kobaḷọk ippān rein me rej pād iturin ilo jota in rainin. Ekwe, eban lōñ ennaan inaaj ba bwe ij kūmkūm. Ak ñe imaroñ ro me renaaj itōn bure ñan kōmeañ ilo Tuiōñ, kōrā ro me jinemeañ ilo Tuiōñ, itōn bure ñan kōmeañ. Emaroñ ke leḷọk jilu kabbokbok? Im ereañ enaaj itok im al, juon al ṃokta. Ñe enaaj dedeḷọk, ereañ enaaj Ejjab maroñ kobatok ilo jọteen rainin. Ak lukkuun ṃool eo kōm naaj kar wōt eṇ kar bar bōk kuṇaan ilo jọteen rainin. Ak kōn utaṃwe kein jeban eḷḷā ioer, ekōṃṃan bwe en jab kobatok jāmeañ ilo jọteen rainin. Ak ej letok an naan in būroṃōj im kaṃṃoolol Irooj in kōn uwaak in an ñan kōjeañ ilo eklejia eo ilo Ebeye. Okay, ña inaaj kōtḷọk ijin ñan kōrā rein jinemeañ tuiōñ bwe ren wōnṃaanḷọk im bōk ijin im etal. Bar leḷọk juon kabbokbok. Jouj im ṃōkaj, jab bōk, jab bōk ie. October 1, 2022, epeḷḷọk Bōtōn. One more time. Nejin Piṃōn Ememina. Eñin ej bwebwenato aō in rainin. Ekwe, edejap kōnnaan ak elōñ ke en needle ijekaṇ ippemieañ. Ej kab baj wōto ekōppaḷpaḷ tata. Elukkuun boring wōt. Ekwe, kōmij kajjitōk ippān kōrā ro bwe ren jouj im bōk jikier. Inaaj ṃokta kwaḷọk kadkadin program eo an ajri rein, meñe kōrā rein im likao rein. Kōrā rein renaaj itok ṃokta im kōṃṃane ikkure eo aer. Ālikin, enaaj koba wōt in im kōṃṃane er juon ak ruo an. Kōn men in, koṃ kanooj eṃṃool. Likami kabbokbok. Okay. Jej itok kiiō ñan part eo kein karuo an bukwōn in eoḷap. Jej itok kiiō ñan aer rọọlḷọke juon al ilo jọteen in rainin. Im jenaaj kajjitōk ippān aolep wōt jilu bwe ren jouj im bōk jikier. Irooj ḷapḷap ñe ewōr men eṇ kwōkōṇaan ba ilo iien in. Kajjioñ ṃōk, eṃṃan. Okay, joḷọk bōd bwe inaaj jijet wōt ilo aō kautiej koṃ wōj aolep. Jaar metak būruō jidik im bōk mej in, ak kaṃṃoolol wōj jouj maroñ ioon doon jọteen in. Kaṃṃoolol aolep meḷeḷe ko raar itok jān ri kōnono ro ad, raṇ rej tōl kōj jān ilo eklejia ṇe. Ḷaptata, kaṃṃoolol eo ej letok mour kab ājmour bwe jouj maroñ ioon doon ilo juon Kūrijṃōj eo ekar ke eṃṃan, jouj ṃōṇōṇō ippān doon. Ippa ijin epād ro iaan ri kweilọk ro ad ilo Kuwajleen, Kitlang kab Kilinwōjke, ak Killi. Im barāinwōt juon iaan aḷap ro rej represent e aolep aḷap ro an aelōñ in. Ij jab development ko ilo iien me rej ba KADA, Kuwajleen Atoll Development Authority. Ak jọteen in eḷap aō ṃōṇōṇō. Eḷap aō ṃōṇōṇō iban ba ta. Bwe ejjab juon wāween eo ekāāl, bwe kōjwōj kōn wōnṃaantak wōt ilo aolep iiō ko rej mootḷọk. Im kōjatdikdik ke iiō in ej pidotok enaaj bar juon iien eo adwōj jerbal ippān doon, im pukpukot doon, im yokyoke doon. Aolepen itok in ami jọteen in eḷap an kaṃōṇōṇō. Im iban ba iiō bwe men eo aorōk kanim an maroñ. Men eo ḷọk iaan, armej ḷọk iaan. Juon in meḷeḷe, rūtto ro raar likūti bwe jen bōke im kōjerbale ilo ad mour. Kanim an maroñ. Meḷeḷein, men eo ṇe ke reban jañūt eō, reban ṃōṇōṇō ippa, bōtab jej aikuji, im koṃ eṃṃool. Lukkuun men eo aorōk tata, bwe mejāmi imaroñ in lo mejāmi eañ, kab koṃ maroñ lo mejām eañ ije. Aorōk. Kōm ar maroñ uwaake koṃ eañ, koṃ ar maroñ kōnono tok ñan am roñjake āinwōt jọteen in. Ak rainin ta kaṇe reban ep, reban eṃṃani. Men kaṇe me eḷap ad aikuji, bwe jej aikuji men kein ñan mour in ad. Ak eḷaptata bwe jej aikuji doon. Ñan pukpukot doon, yokyoke doon. Aolepen men kein kautiej doon, men ko me reḷap aer aorōk ilo ṃanit in ad. Im ij kaṃṃoolol bwe jọteen in, jej maroñ ioon doon ilo juon mejatoto eo eḷap an kaṃōṇōṇō, eḷap an eṃṃan. Im koṃij kadik eṃṃool. Koṃeañ aolep kadik eṃṃool ilo jọteen in. Im ej juon jọteen eo special ñan kōjeañ aolep. Jejaje jen bar mour ke im lo ilo Kūrijṃōj in ej itok, ak jejeḷā ke Anij ej letok im Anij ej bōkḷọk. Āinwōt ami meḷeḷe. Juon men ikōṇaan kōnnaan koṃeañ ke uliej kaṇe adeañ ioon Ebeye in ṃōttan ruo lōb, uliej, im ekilōk. Jet kein problem jej iiooni, im jej naaj kar iiooni wōt. Ak eṃṃan bwe ro iaan ri kweilọk ro adeañ, rej jañin kōjeraaṃṃan bōlen ilo naaj January 2 raan ilo iiō in ej pidotok. Ak men eo ikōṇaan ba ke ilo an aelōñ in epeḷḷọk jilu aelōñ, jilu āne, im juon iaer epojak kiiō, im naaj wa, jet men ko jenaaj aikuj in naaj pukoti im kōpooji, jerbal ko an naaj ri kweilọk ro adeañ kab naaj KADA ñan lale wāween adeañ naaj pukpukot doon ilo iien ko me eḷaptata me ro aorōk ippād, utiej ippād, jej iọkwe er ak ekiido, bwidej kein ejjab bwe jen kar kiili ak ettōr im maat maroñ. Ijoke, jej bar kaṃṃoolol bwe Irooj ro, jet ṃōtta, eṃōj aer kōpeḷḷọk jilu āne ilo an aelōñ in. Rettoḷọk, bōtaab, jenaaj lolo ia jikin ad wōj kọkoṇ ro. Eḷaññe jejjab naaj keememej jokwe jikin dañ, jet kein ḷōmṇak jej jino kōṃṃani kiiō. Ak juon kajjitōk, ej kajjitōk, ej juon kajjitōk in doon. Ak eṃṃan ke itōn bwe jen kōṃṃane juon jikin ad wōj kọkoṇ doon ilo naaj māl ko arro. Ak wāween in ejjab juon men ekāāl, ej ilo kar iien ko jeṃaan etto jej kōppeḷọk. Koṃeañ lo ejjañin kar wōr utiej lōb epeḷḷọk, irooj ro rekōn kallib. Ak aolepen kajoor rekōn, ewōr jikin kōppeḷọk ilo aelōñ in ewōr, ewōr jilu. Ewōr jilu jikin kōppeḷọk. Ak kiiō jejjab meḷeḷe bwe eṃōj an kilōk causeway ṇe im eukoktak ae. Bōtaab ewōr jilu āne repeḷḷọk im ebar jeraaṃṃan bwe epeḷḷọk ijellọkin wōt. Kiiō jej ḷōmṇak juon ṃōk jikin kọkoṇ bwe ñe wa kaṇe renaaj itok ñan ijin im kiiō ro rekōṇaan eṃṃakūt ñan jokwe jikier, renaaj maroñ in, jenaaj maroñ in likūt er ilo wa kein, wa ke waan kien me rej itoitak ilo lọmọḷ kein ad wōj ilo aelōñ kein. Ak jet kein bar meḷeḷe ñan ad wōj lale, eḷaññe jej rūttoḷọk im ṃōjṇọḷọk, im jej aikuj in bwe jekōṇaan bwe jen rọọl ñan jokwe jikin, im pojak ñan ad iien eo me Anij enaaj kūr kōj, ilo jenaaj etal wōt ilo iaḷ in. Ejjeḷọk juon enaaj ḷe jāne. Men ko jeañ ḷōmṇaki kein, bwe jouj im lale ia in jouj naaj eṃṃan ñan ad wōj naaj kọkoṇ doon ie. Im kajjitōk bwe naaj ruwaḷọk ro, koba council ṇe, kab kōj wōj aolep, kōj wōj naaj jipañ doon im pukot kōj bwe en eṃṃan jokkun ad wōj naaj ḷak kilōk utiej kaṇe bwe ejjab meḷeḷe ke epeḷḷọk ruo utiej bwe enaaj peḷḷọk wōt. Bwe ṃōttan wōt bōlen ruo jilu armej ekilōk. Im lukkuun eobrak. Ñe baj ña eo ijjab kanooj ṃōn kallib ioon doon, ak ijjab, eñṇe jej kōṃṃane kiiō. Jej totaki ro jet me jej meḷeḷe kaki bar kọkoṇ doon, joñan an obrak kiiō. Im meḷeḷe kein, irooj ro jema raar ba wōt jān iien ko 50 iiō ṃootḷọk. Raar ba juon iien enaaj obrak ānin āne rein. Im kiiō ej jet meḷeḷe eo. Im eḷap aō būroṃōj bwe ejjeḷọk iien jeañ bar maroñ kōṃṃanḷọk ilo ad kalbwin doon, eḷaññe men ko jeañ keḷọk ilikin iar. Kọkoṇ rein jaar raorōk im utiej ippād. Emaat maroñ. Im juon in men jen jab bōke ilo ad wōj mijak kab lōḷñọñ, jen jiṃor ḷōmṇake ippān doon. Ej ad wōj jiṃor ḷōmṇak in ewi wāween. Ewi wāween bwe jouj im naaj kọkoṇ doon āinwōt ad wōj meḷeḷe. Ak ñe en ta ke eṃōj aer, kōj wōj jej pukot jouj ad itok ñan e, ñan ad wōj bar pukot jeraaṃṃan ko ad wōj ñan ājmour, ñan jeḷāḷọkjeṇ, ñan aikuj dikdik ko ad. Āinwōt ad meḷeḷe ke eṃōj ami aolepen koṃ roñ ad ba ejjeḷọk ruwamāejet ilo Ebeye in. Ejjeḷọk ruwamāejet. Naan in ruwamāejet ejjab jerbal ioon eṃōj aer. Ejjeḷọk Rālik, ejjeḷọk Ratak, koṃ naaj lale bwijin kain armej. Ak jej ṃōṇōṇō bwe jej maroñ in pād ie im jerbal ioon Kuwajleen e. Im āne in ej ear men me edik ñan kōj wōj, bwe kiiō jej lōñḷọk. Jej lōñḷọk, jej jab itḷọk ak epja eḷak kar joñan in. Im bar juon in wāween jej pukot kōj kar bwe maroñ eddek in ña wōj epja, ak eddek in ña ilo ettōṇak ko me enaaj bōk eḷap ṃani. Iọkwe jej baj lale, im lale rūtto rūttak im wāween ad naaj pukot kōj kar ad wōj maroñ jokwe ippān doon im pād ippān doon āinwōt kiiō, ak problem eo in kiiō. Eḷak lōñḷọk armej, epja ejjab ḷapḷọk, ak ḷapḷọk wōt armej im ḷapḷọk. Jet kein wāween renaaj aer alikkar kiiō rainin. Okay? Etal wōt jān in, ak bar rọọltok ñan kaṃṃoolol koṃ. Ewōr jidik dān epojak ñan koṃ. Dik wōj jej kandikdik kanniōk, bōk ilo ṃōṇōṇō, edik ṃōñā, ak eḷap iọkwe. Jān floor e ḷọk ñan kōrā eo an ṃoot ḷōñḷọk wōt. Eḷap iọkwe. I love you. And Merry Christmas. Ekwe, jar kar jañin kapit ak rekōṇaan bōlen ba jidik bwe inaaj, jar eo renaaj bōk eddoin aolep ettōṇak kein ad wōj, āinwōt ami kar kāālōt erro. Im ij tōmak ke renaaj lukkuun pukot kōj kōn apañ kein ad ilo iiō kaṇe emān rej peḷḷọk. Inaaj leḷọk ñan Kili bwe en ba jidik. Bwe en kūtḷọk ñan an bar ba jidik. Ejjab 3 minit, 3 wōt minit. Koṃṃool ro ḷọk, Michael Ronald Kabua. Ej juon maroñ bar jeḷọk kwōn juon kabbokbok ñan ro ḷọk in ad. Ak bar juon jeḷọk ñan kōj kōn 50 iiō, ḷọk ad en jeraaṃṃan kake. Ikōṇaan kobaḷọk ilo naan in jar ko kab kaṃṃoolol Jemed ilañ kōn juon iien eṃṃan kajjojo an kōn mour kab ejmour pirur kajjojo. Kōn ke kōj kōjparok juon iiō enaaj jeṃḷọk im kōn ej iioon juon iiō eo kāālōt. Lewōj juon naan in Merry Christmas ñan koṃwōj aolep, eḷaptata irooj ro ḷọk in ad. Kile im kautiej mọjin ko emān ilo rālik in. Kile im kautiej mọjin in me jej mour iuṃwin tōl in kar kein ad. Irooj ro ḷọk Michael Ḷōmālōñ Kabua. Aḷap ro doon im armej rein doon. Ro jined kab aolepen men in ña kab kulinak ro iuṃwin baaṃle in an mọjin in. Kile im kautiej kien eo ad eñ ioḷap, President eo kab cabinet eo, kab rein senator rein me renaaj kapit ilo ñe ejiṃwe aō naan eḷap jān eo ro raan. Ekkar ñan schedule ko jej lo kiiō ad jilkintok. Kile im kautiej kien in ad make, mayor eo ad wōj kab cabinet, joḷọk bōd, council ro an, ak council ro ad wōj. Im aolepen ri jerbal rein me rej jerbal ilo aolepen kien kein ruo me rej ad wōj jiṃor kajjojo. Kile im kautiej koṃwōj kajjojo member in LDS. Jān bishop eo ñan president ñan advisor ro rej pād ilo Utah eṇ. Ñan an kwaḷọk aō kile im kautiej koṃwōj kajjojo jān dik ñan rūtto. Juon iien eṃṃan, juon iien in aiboojoj. Ij ḷoor wōt naan an Irooj ḷaḷap e, me elukkuun ḷap an eṃṃan, I love you. Elukkuun jejjet juon iien eṃṃan im eḷap aō ṃōṇōṇō, im eḷap aō utiej bwe imaroñ jutak ie im letok jidik iien aō kaṃṃoolol koṃwōj kajjojo. Ilo kar ḷoor naan eo me iar ba, ijeḷā kwōjeḷā. Ejjab uwaak men in ak juon ettōṇak eo me ij ruj kake kiiō. Āinwōt an kijoñ ba ñan ña ke kwōn ruj. Ekwe eṃōj aō ruj im kiiō aolepen ettōṇak ko me jouj aer ettōṇak kaki jej itōn kadedeikḷọk. Āinwōt ke ettōṇak ko an, eñin jej itōn bar kadedeikḷọk. Im jejeḷā ke ilo iiō kein rej pedotok, elukkuun naaj ḷap ad aikuj koṃwōj ilo ami jutak ilikin im ilo amro kōtḷọk kab en juon ṃōttan eo wōnṃaanḷọk kōn aelōñ in ad, kobaḷọk aolepen aelōñ kein ad. Āinwōt ad jeḷā ke ejjab Kuwajleen in otem jej ḷōmṇak kake, aelōñ kaṇe turin Kuwajleen kab aolepen Ṃajeḷ in koṃwōj ri Ṃajeḷ im ro jeran im ṃōttad rej pād turin. Eban jeṃḷọk aō kaṃṃoolol koṃ im ḷap aō kautiej koṃ im nōbar koṃ ilo ami kar letok ijo kāālōt ami bwe rein jilu ren lewōj aikuj im jejjo kōṇaan ñe koṃ kōm maroñ. Kōmij kate joñan aō maroñ, ñe ijaje ro jet ruo, ak ñe eban ña eo, ebwe iḷak kar lo naan in, ijeḷā ke kwōjeḷā. Ñe eban kwe, eban ña, ñe eban ña, eban kwe. Im ej kōjeañ ej jerbal ippān doon. Iar itōn jerbal ñan koṃ kajjojo ilo ejjeḷọk kanin eo. Im ilo ṃool, im ilo tiljek. Ilo kautiej koṃ kajjojo, kōrā ro jinō kab kōrā rein nejū, eṃṃaan rein jeō kab aolepen ḷōḷḷap rein jema kab jiṃṃa. Eban jeṃḷọk aō kaṃṃoolol koṃ āinwōt ke eḷap aō ṃōṇōṇō im ipojak, āinwōt ke iar ba ke eḷap aō pojak im ilukkuun kōjoror bwe in itōn kōnono ilo ainikemi im ilo jerbal ilo etami wōt kajjojo. Ejjab armej in Kuwajleen wōt, ak rein me aolepen Ṃajeḷ in. Kōn in bar kautiej Kitōḷañ ilo an jijet, ak senator in juon ṃōtta. Im barāinwōt aolepen armej rein me rej jerbal im jipañ ro reḷḷap in ad ilo etan wōt kajjojo. Im eban jeṃḷọk ad bar kaṃṃoolol er. Āinwōt ke Jetōb in Kūrijmen men in, in kar jutak im alije, ak kōn aō buḷāāt iban aer. In kar jutak im ikkure, ak kōn an ḷap lọje bwe en jijeḷọk. Ṃokta an Nitijeḷā imaroñ ḷapḷọk. Ijo imaroñ ba ke, ebwe, ij bōk wōt naan eo an, bōlen enaaj ṃato aō ilo iiō in laḷ kiiō, jekdọọn ta, im jekdọọn men ewōr inepata kōtaad wōj, ak enaaj pād wōt naan in, ikōṇaan juon jikin. Ñe emān jete eo ilo Nitijeḷā ej ba, I love you, koṃ jeḷā wōn koṃ. Naan kein ad wōj koṃ kar ñan. 3 minit in ṃōkaj, Jetōb ṃōkaj. Okay, ḷap ar koṃṃool kile. Im kwōj pojak in lukkuun naaj eñtaan, im men eo ej ḷọk iar iiō, iuun 40 iiō. Ak kiiō, eḷap ad ṃōṇōṇō bwe juon iaan kōrā ro jined ej pād ilo Nitijeḷā, im lejṃaan Juri, āinwōt ami jeḷā, eddo ko an kōrā ro, ej bōk ijoko kuṇaer ñan iuun ṃaanḷọk ḷōṃaro nejier. Im aelōñ kein ad ṃool rej jutak kōn ṃanit. Ewōr jet wāween ko kōrā ro rej aikuj in ḷoori, ekkar ñan ṃanit kein ad iọkwe. Ilo aer pād ilo jikin jerbal ke ejjab bwe reutiejḷọk jān wāween ko ilo ṃanit ko ad. Ak ñan jerbal, ñan jerbal. Jej lale kōrā ro ilo wāween aer maroñ bōki jerbal ko raorōk im eddo ñan juon laḷ, eddo in me jej likūt er ilo jikin kweilọk eo an aelōñ kein. Ejjab kōn jabdewōt, ak jej bar kile ke er remaroñ wōr ijo kuṇaer ñan aelōñ kein ad. Im kōtḷọk ṃoktata an emān iiō kiiō, ear juon armej in kōrā eo ilo Nitijeḷā ear kanooj in. Ak iar jeḷā an jerbal, ekadik eṃṃan. Im wāween ejjab pidodo. Ak jej kaṃṃoolol eok ke koṃ ar letok eddo ko ñan kōmro ilo iiō ko emān, im kiiō ej itōn kadedeikḷọk. Im tōmak bwe iiō in emān rej bar pedotok, jenaaj lale im bar kōrọọltok eḷaññe ejjeḷọk. Im lale wāween aer jerbal ilo ejjeḷọk kalijekḷọk, ilo ettā, bwe rej pedede, rejjab itok bwe ren utiejḷọk jān armej, rej itok bwe ren wanlaḷḷọk im jerbal ñan bwijin bwijin armej. Ak ejjab meḷeḷein ad pād ilo jea ke bwe jej utiejḷọk jān armej, bwe ami jea ke, ami. Im jej jerbal ñan koṃ ilo wāween ko me jet iien jej ba ilo jet wāween ko me ren lo mekarta. Ak repojak in jerbal ñan koṃ aolep armej ilo ejjeḷọk kalijekḷọk, ejjeḷọk utiej, ejjeḷọk ijo kuṇaō ñan lale wāween aer jerbal, āindein rekab ilōlōt ilo wāween ko me imeḷeḷe kaki ke ej wāween aer jerbal ippān doon. Im jekar jeraaṃṃan bwe rej pād ie ñan ad wōj leḷọk bar aikuj ko koṃij lale ke Ekkar bwe jujen bwiki ippān doon, ekwe ejjab bar ba eddek. Ejjab bar ba eddek. Ña ejjab meḷeḷein bwe ejjeḷọk pād ilo jea ke, ekwe ej ḷọk jān koṃ jab. Jea ke ami, an jikin jerbal. Ak jea eo Anij ear letok ñan ña, inimen eo inimen. Ekwe, ij jab jeḷā ear itok jān ia, ej ḷọk bwijḷọk, ej pād unin ad wōj bwil wōt doon ilo ṃanit kein ad, kōnke ej inimen eo inimen, inimen Anij, ekkāālel in Anij. Im ñe ewōr men eo ebōd, ekwe kuṇaam eañ jiroñ tok eō im ba Micah, āindein im āindein, āindein im āindein, bwe jujen wōnṃaanḷọk ippān doon. Jerbal eo kanooj in bwil wōt doon kōn ṃanit kein ad. Ej jeraaṃṃan kōn ṃanit kein Anij ear likao kōj jān bwiki in kōjerbali. Im wāween kein. Im koṃ naaj lale kar jet iaan ri tōl ro me armej raar kāālōt er, kain an Hitler. Wōn ro raar ḷōmṇak er ri utiej ḷọk jān aolep armej im aolep anij im raar jab kea kōn aolep wāween ko. Im men ko jej lale kein ñan bōktok ro remaroñ jerbal ippān ilo ettā. Ejjab ilo utiej. Ej jea ke an ami. Ñe koṃ ba no, no. Ñe koṃ ba yes, ear pojak. Pojak in jerbal ñan kōj aolep ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Kiiḷañ kar pād ilo jea ko me eḷap ippān jerbal in, bōtaab ij kaṃṃoolol bwe eḷap ilo elōñ kain wāween āinwōt bōk ijoko kuṇaan ejjab ikijjien an kar juon iaan kōrā ro jined ro Nitijeḷā wōt, ear lukkuun kate ilo jerbal. Im kaṃṃoolol bwe koṃ bar kōrọọltok. Im epojak. Im kōtḷọk 3 minit. 3 minit in uncle eo, eṃṃan 20 minit. 3 minit in ri-men ko eṇ, eban beat 3 minit in ri-kwōjjaeroñ. Bwe raar. Kōjeañ wōt aō ikōṇaan ṃoktata leḷọk aō nōbar im kaṃṃoolol Anij. Bwe ejjeḷọk juon ioon laḷ in eo enaaj meḷeḷe kōn plan im karōk ko an. Eḷap aō kaṃṃoolol e bwe imaroñ in pād ijin iturin Irooj ḷapḷap Michael kab koṃwōj. Juon jọteen eo eḷap ṃōṇōṇō, eḷap iọkwe. Im Jetōb in Kūrijṃōj eo ilo ad nōbar e im kaṃṃoolol Anij im keememej Jisōs Kraist. Eḷap, eḷap ṃōṇōṇō. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile im kautiej e mọjen ko emān ilo Rālik in. Lerooj ro jitōd, irooj ro, kab aḷap ro doer. Im juon kile ejenoḷọk ñan Irooj ḷapḷap Michael Ḷōmañiñi Kabua. Lerooj Anta, kab unin ak men im aō ro jinem jema. Im aolepen aḷap ro doer. Juon kile ñan aḷap in ej ṇa ilikin aḷap ro ṃōttan ilo board eo an KADA. Im barāinwōt kwaḷọk aō kile im kautiej e ri-kweilọk in juon, Senator-elect, likao in jema Kilin Wōjke, Kilin Kabua. Ikōṇaan barāinwōt kwaḷọk aō kile im kautiej e im kaṃṃoolol e ri-tōl ro an eklejia ṇe an Momen LDS Church. Jān Bishop ḷọk ñan ri-tōl ro jet ṃōttaer. Im wōt ko jilu ilo Kuwajleen in an kabuñ ṇe. Jet ukure ko eḷap aer kabbōkakkak, ri-kaitoktok limo, im eḷap aer bōktok ṃōṇōṇō ñan rein raar alwōje peḷḷọkin program eo an in jọteen in. Ikōṇaan bōk iien in im bar kaṃṃoolol e Irooj ḷapḷap Michael kōn ijo kuṇaan ñan kōj armej in Kuwajleen, ñan armej in Ṃajeḷ ilo an kar rupen bwinnin iuṃwin iiō ko 40 ilo an ṇa ilikier wōj ilo Nitijeḷā. Jemaroñ bar leḷọk juon kabbokbok eḷap. Eḷap an jejjet meḷeḷe eo ear kwaḷọk e, kōn aer mera. Menọknọk ḷọk iaan armejḷọk iaan. Juon in iien ñan adwōj kwaḷọk ad iọkwe ñan doon, kwaḷọk ad kautiej doon. Im karoñdoon kōn jibadbad im kōttōpar kein meḷeḷe ko raorōk. Im eḷap aō kaṃṃoolol bwe ilo an Irooj ḷapḷap Michael kwaḷọke meḷeḷe ko raorōk ear kwaḷọki. Ej āinwōt juon assignment, ak assignment ko relōñ im raorōk ñan ri kweilọk rein an ami koṃ ar kāālōte. Ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ kōn iiō ko emān rej jeṃḷọkḷọk. Ejjab juon jerbal eo epidodo, im ñe imaroñ bwebwenato, eoktak jikijen bwebwenato ear waḷọk kōn jeṇe iṃaan. Bwebwenato kōn aō jinoin ran. Bwe iar kadiwōjḷọk jān college ke ilo 2014 eo. Iar bōk kōn economics jān American University ilo DC. Im ṃokta jān aō kar jepḷaak ḷọk ñan DC bwe ñan jikuuḷ, ālikin aō kadiwōjḷọk jān high school. Ñan bōk likḷọk ñan iien eo bwe in kar kadiwōjḷọk. Iar leḷọk juon invitation ñan Ḷajiṃṃa im ba eḷap aō naaj utiej ñe kwōnaaj pād ilo iien kadiwōjḷọk aō ilo Kuwajleen. Im ear ba ekwe, uwe, ij jab maroñ in pād, ak inaaj pād ilo kadiwōjḷọk ṇe aṃ ñe kwō kadiwōjḷọk jān university. Ej ba naan ṇe aṃ. Etal im jikuuḷ, bōk kōn politics, im ṃōkaj im ukōt ālikin juon iiō ñan economics bwe iba urōk. Jekdọọn ñe jej ekkatak kōn politics ilo England, ak ekkatak kōn politics ilo America, ak jiko ilo Middle East, politics epād ilo aolep kain. Politics ej jeḷā iaḷ in lọñiin ilo juon wāween. Ej meḷeḷe kōn iaḷ ko ñan kake aikuj ko an armej ro bwe ñan. Im iba ekwe, ñan aō maroñ in kake aikuj ko an armej ro nukū, ṃōtta im repaake ña, ej aikuj in kobba jidik background eo aō. Ej aikuj in ekkatak kōn nōṃba. Bwe ñe iban successful ilo politics, ekwe, at least imaroñ etal im jerbal ilo bank. Ñe imaroñ jerbal ilo ijekā me rej jerbal kōn bwilbwil, ikijjien bwilbwil. Im eñeo, ālikin 4 iiō, ibōk degree eo aō ilo economics. Im armej eo ear kātok jān Ṃajeḷ in, naan mije iien kadiwōjḷọk eo aō, ilo etan aolepen ḷaḷḷap ro jiṃṃa aō, im leḷḷap ro jibū, family, ej Jiṃṃa Michael. Im eḷap aō kar utiej. Iar ba ñan e ke ejjab jeṃḷọk eo in. Kiiō, irọọltok im jerbal jidik. Ālikin an baba kar nañinmej im jako, iar jerbal im lodojake family eo ej adwōj. Im ilo ṃokta jān kar kāālel eo, 4 iiō emootḷọk, jiṃṃa ekūrḷọk ña. Im ba, kwō pojak ke? Im eba, aet, naan ṇe aṃ, ñe kwō lo ke ipojak, ijaje ipojak ñan ta, aet, ipojak. Im ej ba, ekwe, eṃṃan. Kwō tōn run ñan senator. Ba, eṃṃan. Jekdọọn ñe ijaje kile ippa make, ak ilo an kile, ak kōṃṃane juon standard, ijo kuṇaō āinwōt juon jibwin, im āinwōt juon an armej, juon ri Ṃajeḷ, ej kate eo joñan wōt aō maroñ bwe ña in tōpar standard eo. Im ij ewi in eḷap aō kaṃṃoolol koṃ bwe ami jea kein jilu, ami jea kein ilo kien. Koṃ ar eọroñ tūr eo aō ilo aō kalliṃur ke inaaj tijjilōk pedped ñan koṃ. Im kiiō kaṃṃoolol koṃ bar juon alen ilo ami tetoon lōke eo ami bwe ña in bar jerbal iiō kein emān iṃaan. Im enaaj āindein aō jerbal iturin irooj rein ad kab ri kweilọk ro ad im koṃwōj bwe en tōprak im eṃṃanḷọk jokkun mour ilo aelōñ jidikdik in ad im ilo Ṃajeḷ in jiṃor. Ejjab ñan rein ilo Ṃajeḷ in wōt ak ri Ṃajeḷ ro ilikin Ṃajeḷ in. Im ij barāinwōt kaṃṃoolol irooj in bwe ej juon irooj eo ejeḷā im juon irooj eo eḷap iọkwe eo ippān. Im ij kile ke aenōṃṃan eban tōprak ñe ejjab, ñe ejako kalijekḷọk. Im bwe en wānurur meñe ke juon laḷ, ej aikuj in jukkuun wōt juon ak eṃṃan ñan aolep armej. Im kōnke jimattan in population eo an Ṃajeḷ ej kōrā. Ekkar im jejjet bwe en wōr kōrā ro rej ṇa inikied kōrā ro. Jejjab ba jeutiej, jejjab ba jejeḷāḷọk. Ak ewōr men ko me kōj wōt jej meḷeḷe kake. Im eṃṃaan ro rej meḷeḷe kake. Ewōr men ko me eṃṃaan rej jeḷā, er wōt rej jeḷā kake. Im kōj kōrā jejjab jeḷā kake. Bōtab jej aikuj in pukot doon, im iọkwe doon, im jerbal doon, kotak doon ilo aolep wāween ilo lukkuun. Im ij bar juon alen kaṃṃoolol eok kōn juon program eo eḷap an eṃṃan. Al ko im ikkure ko eḷap aer eṃṃan im kaṃṃoolol irooj in im ḷaḷḷap in jema kōn meḷeḷe ko jenaaj mour kaki kiiō im indeeo. Koṃṃool, Merry Christmas, im Anij en jab jeṃḷọk an kōjeraaṃṃan kōj kajjitōk. Koṃṃool Bibi. Ekwe, epojak ke ṃōn kuk ṇe? Ekwe, jepot. Ñe kwōjeḷā mat, rọọl im kōṃṃanṃanḷọk ṃōṃ. Merry Christmas. Ekwe, eḷap ad wōj lukkuun ṃōṇōṇō jota in kōnke jet ko kein naan jemaroñ roñ. Eḷaññe jaar jab itok jeban kar roñ. Ekwe, eḷaññe armej rej ba, I love you, ewōr oktak in, I love you too. Ekwe, kaṃṃoolol eo enaaj itok jān ippān President James Jelekej, eo me tōl eklejia eo. Kaṃṃoolol kōn aolepen naan ko im raar waḷọk. Im eḷaññe enaaj ṃōj, inaaj kūr Youth Pālu, juon iaan aō council ro, bwe en kab itōn jar im kōjeraaṃṃan kōj wōt in ad wōj. Ekwe, Merry Christmas. Ikōṇaan ṃokta bōklōkḷọk kōjeañ ṃokta ñan juon eoon ilo Baibōḷ eo im ej bōktok koba in adeañ aolep iien ilo allōñ in. Ilo bok in Matu, 1 jebta im 23 eoon ej ba, bwe ḷọk, virgin enaaj bōrọro im keotak juon nejin ṃaan. Im jenaaj ṇa etan Immanuel. Ikot naan in Immanuel ej Anij ippān wōj. Wūn eo in kōjeañ ippān doon. Jiṃṃaan iroojḷapḷap in raar kōjdaktok meram in bwe rainin kōjeañ en anemkwōj ilo kabuñ. Kaṃṃoolol eo in eḷap. Eñin kōjeañ kobaik ṃanit in innām gospel in im celebrate e aolep iiō Kūrijṃōj in. Itok wōt jān naan in Immanuel, ak Anij ippād wōj. Kile eok eḷap iroojḷapḷap ilo jota in rainin im aolep mọjen ko ilo Rālik in. Armej rein ippaṃ, ri kweilọk rein ruo, newly elect in, kilen bwij ke. Im inaaj jijet ilo etan aḷap ro ilo board eo an CATA. Im leḷḷap in jined ak ri kweilọk in juon jined, Kūtti. Jeraaṃṃan ñan koṃeañ ilo ameañ kobatok ilo jota in rainin. Ikōṇaan limtok kōmeañ aolep im lewōj ameañ naan in kaṃṃoolol. Ejjab kōn Kūrijṃōj in wōt, ilo aṃ kōtḷọk kōmeañ ilo jota in ñan ameañ itok im ebbajjek im al tok ñan kwe im bōktok jetōb in Kūrijṃōj. Barāinwōt ñe ebooḷ doṃ ilo jukjuk in pād in im kwōban pād ippāer ilo raan in. At least jej itok im bōktok jetōb in Kūrijṃōj im ṃōṇōṇō tok ippaṃ. Im ilo allōñ ko ṃaantak, kwōjeḷā kumi kein jet raar tarmeto in kwaar pād ippāer ilo Lae. Im kwōj lo ikkure ko aer ejjab kanooj in pojak bwe rej kab tōtōn er ioon āne. Rej lale oktak rej pād ie. Allōñ eo ḷak juon kwaar tok ippāer im kōjeraaṃṃane iṃōn kweilọk aer ekāāl. Kōmij bar kaṃṃoolol eok eḷap ñan wāween in. Im eban jeṃḷọk ameañ mij eok, kautiej eok, bwe kiiō kwōpād ippaṃ ilo kwōj irooj im jeḷā ñan kōm, kōmij tōre wōt im iọkwe eok, Im āinwōt an Joel ba, kōmij love you too. Im ilo etan eo ej aolep bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan eok, kōjeraaṃṃan ri-kweilọk rein, im aḷap in ej pād ippaṃ, armej rein rej mejraake eok im jutak im jijet ippaṃ iien otemjej. Bar juon alen, Merry Christmas, im Anij en pād ipped wōj. Koṃṃool tata Irooj Ḷapḷap. Kōm kōṇaan bar wōj ñan eok ṃoktata anjọkḷọk Jemam eo ilañ ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn mour im ājmour eo me kwōj jab likjab jān kōm. Kōmij lo aolep raan kwōj kaalikkar ñan kōm. Koṃṃool kōn juon iien me kōm maroñ kobatok ippān Irooj in Jemem. Kōnke emaroñ in ājmour im kobatok ilo iien in. Rein otemjej me raar kobatok ippān. Ṃokta jān am naaj kōjeṃḷọk iien in, kōmij jab kōṇaan ṃōkaj. Kōm kōṇaan reiwōj ñan eok im ewōr ñan eok ilo iien in. Jouj im kōjeraaṃṃan iien in ilo am naaj jepeḷḷọk jān doon. Ṃōñā kein me repojak me eṃōj aer kōpooji ñan kōm. Eḷaptata Irooj ḷapḷap in me kōmij mour ippān. Koṃṃool kōnke emaroñ in mour ilo epepen kein me reppen. Im kōmij pād. Jouj im leḷọk ñan e aenōṃṃan ājmour eḷaptata ilo an lale kōm im rein otemjej me rej pād ippān iien otemjej. Ri-kweilọk rein aṃ, leḷọk ñan er peran. Eḷaptata mālōtlōt eo me laḷ in eban leḷọk ñan e, ak kwe wōt. Bar juon alen kōm kōṇaan reiwōj ñan eok ilo iien in. Im kōmij ewōr ñan eok im kajjitōk aolep men kein ko me kōmij likjab kake ilo iien in. Ilo etan Nejūṃ Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist, koṃṃool wōt, amen.